أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ярхан вай соьцур къемат дийнал хьалха хин йолу яккхий билгалонаш юьйцучу меттех соьцур вай. قال المؤلف, жайна яздинчо, гулйинчо элира: ومن ذلك, вай шех теша дезаш, элчано хьадийцина долуш долу хӀуманаш ду, أشراط الساعة, къемат дийнан билгалонаш, مثل خروج الدجال, дожал гучуялар санна а, ونزول عيسى ابن مريم عليه السلام, Ӏийса пайхамар охьавоссар санна а, فيقتله, цо юха и дожал юьйр ю. الأشراط бохуш дерг жамӀ шарт бохучун жамӀ ду иза, وهو لغة العلامة, Ӏарби маттахь шарт бохуш дерг билгало боху маьӀна ду цуьнан. والساعة, саӀату бохуш дерг, иза Ӏарби дош ду, вайнах сахьт олу. Делахь кхузахь цунах лууш дерг Ӏарби маттахь, لغة الوقت, хан ю, أو الحاضر منه, я оцу хенах карахь йолуш йолу хан ю. والمراد بها هنا, делахь кхузахь цунах лууш дерг шарӀан истилахьашкахь, цунах القيامة, къемат дийнах олу саӀа. فأشراط الساعة شرعا, шариӀатехь къемат дийнан билгалонаш хӀун ду? العلامات الدالة, шаьш цӀенйицвеш йолу билгалонаш ю-кх уьш, على قرب يوم القيامة, къемат де герга хиларна. Къемат де герга хиларна ша цӀенйицвеш йолу билгалонашах, царех الأشراط олу. Билгалонаш олу царех. قال الله تعالى, Дала аьлла: فهل ينظرون إلا الساعة, уьш хьоьжий аьлла, ийман ца дуьллуш берш, къемат дийний бен, къемат де дарал бен кхин хьоьжуш ма бац уьш, أن تأتيهم بغتة, тӀаьхьенна царна и да, ийман ца дуьллуш Ӏаш болу нах. فقد جاء أشراطها, боху Дала, оцу къемат дийнан билгалонаш хьа ма ехкина. И билгалонаш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йийцина ю, царех кегийнарш йийцина, юкъарнарш йийцина, яккхийнарш йийцина, кегийнарш, юкъарнарш хилла, нисинарш, яккхийнарш ю. Оцу яккхийчарех خروج الدجال, дожала араялар, и гучувалар ду. И дожал бохуш дерг, هو لغة صيغة مبالغة ду من الدجل. صيغة مبالغة, тӀечӀагӀдина долуш долу сигӀат ду иза. Дажлех, هو الكذب والتمويه. Эшпаш а, тӀаккха тамвийх, нахана харц дерг хаздар а, тардар а ду-кх цуьнан маьӀна. وشرعا, шариӀатехь хӀун ду иза? رجل, къонах ву и, и дожал. مموه, нахана эшпаш хазбеш, уьш бакъ бу моттуьйтуш, يخرج في آخر الزمان, тӀаьхьарчу заман чохь гучувер ву иза, يدعي الربوبية, ша Дела ву бохуша, и кхайкхор ду цо. وشرعا, шарӀехь дерг вай дийцина, وخروجه ثابت بالسنة والإجماع. И гучуверг хилар пайхамаран суннатца а, бусалба нехан Ӏеламнах барт бахарца а сецна ду. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлла: قولوا, аша ала: اللهم إني أعوذ بك, я АллахӀ, со хьоьца ларло-кх, من عذاب جهنم, жоьжахатин Ӏазапах. وأعوذ بك, со хьоьца ларло, من عذاب القبر, коша Ӏазапах. И доӀа де боху вайга пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. وأعوذ بك, со хьоьца ларло-кх, من فتنة المسيح الدجال, оцу дожалан питанах. Оцо зе а зийна, тилорах а, керстаналле верзорах а со хьоьца ларло-кх, алий, и деха боху. وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات, дуьненан дахара а, валара а питанах со хьоьца ларло, аьлла. رواه مسلم, дийцина хьадис ду иза. وكان النبي صلى الله عليه وسلم, элча вара, يتعوذ منه, оцу дожалах ша ларвар Деле доьхуш, في الصلاة, ламазехь. متفق عليه ду и хьадис, Бухарис, Муслимс дийцина хьадис чохь. وأجمع المسلمون على خروجه, берриг бусалба нах барт бахана, и дожала гучуерг хиларх. وقصته, цуьнан дийцар муха ду: أنه يخرج من طريق بين الشام والعراق. Шеманий, Иракъний юккъерчу цхьа новкъахь оцу меттехь гучувер ву иза. فيدعو الناس إلى عبادته, нах шена Ӏибадатца тӀекхойкхур бу цо. فأكثر من يتبعه, цунна уггар дукха тӀаьхьабовзан берш, اليهود, иудейш бу, والنساء, зударий бу, والأعراب, бедуинаш бу. ويتبعه, иштта цунна тӀаьхьа бовзар бу, سبعون ألفا, 70000 من يهود أصفهان олучу гӀалара жуьгташах. فيصير في الأرض كلها, дерриг а латта тӀехь бо боккхур бу цо, كالغيث استدبرته الريح, мохно дӀахьадина долуш долу догӀа санна иштта тиха, إلا مكة والمدينة, Маккин, Мединца йоцучигахь. Оцу шинна чугӀур вац иза, فيمنع منهما, оцу Макка, Мединцах а юхатухур ву. Оцу шина гӀали чу вахалур вац иза, и гӀала Дала малайкашка ларйойтур ю цунах а, цуьнан питанах а. Делахь а, ша чу ца витча, чу а кхайкхина, чу мохь а тоьхна, оцу чохь болуш болу вонаш а, мунафикъаш а, цу чохь, цу заман чохь берш, уьш а арабевр бу цунна жоп делла цу чуьра. ومدته 40 يوما, цо йоккхун йолу ерриг хан 40 де ду. 40 дийнахь бен вехар волуш вац иза, и болх беш. يوم كسنة, цхьа де хьалхарниг шо санна деха хир ду. ويوم كشهر, шозлагӀа де бутт санна деха хир ду. ويوم كجمعة, кхозлагӀа де кӀира санна хир ду. وباقي أيامه كالعادة, кхидӀа долу денош шаьш ма-хиллара хир ду. وهو أعور العين, бӀаьрга тӀебаьлла ву иза, مكتوب بين عينيه كفر аьлла. Шен шен бӀаьрга юккъехь كفر аьлла яздина. Кхо буква: каф, фа, ра яздина, كفر аьлла яздина. يقرأه المؤمن فقط. Ийман долчо бен доьшур дац иза цуьнан шин бӀаьрга юккъехь. Цундела ийман хила деза. وله فتنة عظيمة, цуьнан доккха питана ду, منها أنه يأمر السماء فتمطر, цо Дала Ӏазза ва Джалла нехан ийман зуьйш, Дала цунна лур ду и, нехан нах зуьйш, стигалега амар дер ду, цо догӀа догӀур ду, латтега амар дер ду, цо латто бецаш хьаладохур ду, معه جنة ونار, цуьнца ялсаман, жоьжахати хир ю. فجنته نار, цуьнан ялсаман жоьжахати ю, وناره جنة, цуьнан жоьжахати ялсаман. ХӀара гу ду шен цӀийнан динарг ша хӀокху, ша Дела ву аьлла, шена Ӏибадат динарг ша хӀокху ялсаман чу вогӀу аьлла, цо чу вогӀунарг и жоьжахатехь хир ву. Цунна дуьхьал а ваьлла, цо вийнарг, жоьжахати кхуьссина, цӀерга кхоьссинарг иза ялсаманехь хир ву боху маьӀна. حذر منه النبي صلى الله عليه وسلم, цунах пайхамар кхерам тесна, предупредить бина. وقال, элчано аьлла: من سمع به فلينأ عنه. И хезнарг цунах лаьцна, цунах гена волийла аьлла. ومن أدركه, и цунна тӀекхаьчча, فليقرأ عليه فواتح سورة الكهف, Суратул Кахф хьалхара аяташ доьшийла цо цунна тӀе аьлла, оцу дожална тӀе. أو بفواتح سورة الكهف, юха иза маьӀна ду-кх цуьнан, я Сурат Кахф хьалхара аят, хьалхара пхи аят доьшийла цо цунна тӀе аьлла. Иза дожалах доцца дийцина ду, цуьнан дийцарш чӀогӀа дукха а ду, деха а ду, делахь а вай хӀокху тӀехь дерг хьадуьйцу вай. Цунах дожалах а, кхидӀа долу билгалонашах лаьцна а вай дийна дицахь Дала мукъалахь отдельно цхьацца тема юьйцур ю вай. ШолгӀаниг نزول عيسى ابن مريم, Марьям кӀант Ӏийса охьавоссар, Ӏалайхиссалам. Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза Дала Ӏазза ва Джалла хила аьлла, амра а дина, хилийтина ву, Марьямах хьаваьлла а ву иза, Ӏалайхиссалам, да воцуш. И Ӏийса, Ӏалайхиссалам, жуьгташна ваийтина пайхамар, элча а хилла, юха цара цунна и вен тешам бехка, ямартло леринчу хенахь, Дала Ӏазза ва Джалла дӀавайбина ву иза, дийна а волуш дӀавайбина ву, цӀагӀна а дийна а ву. Юха и Ӏийса, Ӏалайхиссалам, къеман де дале хьалха хин йолчу оцу итт йоккхачу билгалонах и охьавуссург хилар а, иза къеман де герга хилар билгало ю и охьавуссург хилар. Иза Къуръанца а, суннатца а, сахьабаш берс бахарца а цец хӀума ду иза. قال الله تعالى, Дала боху: وإن من أهل الكتاب, китаб охӀлонах ма вац, إلا ليؤمنن به قبل موته. Оцу Ӏийсаца иман диллина дерг бен и валале хьалха. Ӏийса охьавоьссича, Ӏалайхиссалам, цу заман чохь бисина болчу христианинаш, цара цуьнца иман диллир ду боху Ӏийсаца, Ӏалайхиссалам. أي موت عيسى ду кху дӀа. هذا حين نزوله. И охьавоьссинчу хен чохь ду иза, كما فسره أبو هريرة. Абу ХӀурайрас цунна тафсир ма дара, بذلك, иштта. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله لينزلن عيسى ابن مريم. Дуй биъна-кх элчано. Валлахи, Ӏийса ибн Марьям махкахь вуссар ма ву иза, حكما عدلا, нийса хьукм деш верг волуш. الحديث متفق عليه ду и хьадис. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина. وقد أجمع المسلمون على نزوله. Бусалба нах берт бахана Ӏийса охьавуссур ву аьлла. فينزل عند المنارة البيضاء في شرق دمشق. Дамаскехь, кху малхбале йолчу агӀора Манаратул Байда олуш йолчу оцу минбар уллехь, оцу районехь охьавуссур ву иза. واضعا كفيه على أجنحة ملكين, шен ши куьг шина малайкан Ӏенаш тӀе а диллина. فلا يحل لكافر يجد من ريح نفسه إلا مات. И охьавуссучу хенахь шен дегӀах хьожа карош мел волуш волу, оцу Ӏийсах хьожа хьан мел кхеташ волу керста стаг и лийр ву боху. ونفسه ينتهي حيث ينتهي طرفه, цуьнан и са дӀадаьлча, цуьнан бӀаьрса дӀакхочучу агӀор оццул гена дӀакхочуш хир ду аьлла. فيطلب الدجال, оцу Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, дожал хьалохар ву, حتى يدركه بباب لد, Лад олуш йолу неӀ йолчохь хьакарор ву цунна иза, فيقتله, цо иза вуьйр ву боху, дожал Ӏийсас вуьйр ву цо, Ӏалайхиссалам, ويضع الجزية, жизьят дӀайоккхур ю цо, поголовный дань ю иза, йоцуш ю иза хьалха хилла йолуш йолу. ТӀаккха и дӀаяккхар муха хир ду, Ӏеламнаха цу заманчохь иман диллар ду бисинчара аьлла, и воьссинчул тӀаьхьа. ТӀаккха и эца кхин стаг воцуш иштта дӀаер ю аьлла а ду иза. وتكون السجدة واحدة لله رب العالمين, сужуд АллахӀан бен деш хир дац, цаберш бусулба хир бу боху маьӀна ду иза. ويحج ويعتمر, хьаж дийр ду цо, Ӏумрат дийр ду Ӏийсас, Ӏалайхиссалам. كل هذا ثابت في صحيح مسلم. Сахьихь Муслим чохь сецна ду иза, وبعضه في الصحيحين كليهما. Цу дийцаршех цхьадерг Сахьихь Бухари чохь, Муслим чохь, шиннан чохь ду. ХӀунда аьлча Ӏийса, Ӏалайхиссалам, охьавоьссича, цо Къуръанца хьукм дийр долуш ду. Къуръано бохург бер долуш ду, цо Къуръанца хьукм дийр долуш ду. وروى имам Ахьмада дийцина ва Абу Давуда дийцина, أن عيسى يبقى بعد قتل الدجال 40 سنة, и дожал вийначул тӀаьхьа Ӏийса 40 шарахь вуьтур ву дуьнен чохь. ثم يتوفى, цул тӀаьхьа дӀакхелхар ву иза, ويصلي عليه المسلمون, цунна тӀе бусулба наха доккха ламаз дийр ду. وذكر البخاري, хьахийна, في تاريخه أنه يدفن مع النبي صلى الله عليه وسلم، والله أعلم. ТӀаккха шен тарихехь, истори яздечу хенахь, оцу чохь, имам Бухарис пайхамарна гергахь, цунна уллехь дӀавуллур ву иза, аьлла, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цо хьахийна. Цул тӀаьхьа оцу къематдийнан билгалонашах: وخروج يأجوج ومأجوج. Яъжуж, Маъжуж бохуш ши тайпа ду, ши племя эр ду вай царех. Уьш хьаарабовларг хилар а, иза оцу къематдийнан билгалонех ду. ХӀокху тӀехь кхачо йийр ю вай, Дала мукъалахь, кхин буху дийцина билгалонаш тӀейогӀучу хенахь вай цу вайна довла дӀайоьшур ю вай, Дала мукъалахь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.